Kebenaran Darma nika adalah kewajiban. Apa né paling kéweh gaé di gumi né, tiang pakai dari sami, ada orang paling suka ke gaé. Apa tuh? Berbuat baik paling kéweh. Oh, malasan udah melah. Yang bisnis ngalih pis, buruh maan gaji gampang. Halo. Ah, berbuat baik né paling kéweh. Adi kéto. Ada nak nyacat iraga, raga sing gedeg. Tuh né dulu. Dikéngkén pelih bakat jagur di BH. Ampura, raga ngidih pelih. Aduh. Itu kéweh. Nah, karena berbuat baik itu yang paling susah dalam hidup ini. Makanya agama mengajar kita semua, semuanya harus belajar berbuat baik, berbuat baik, berbuat baik sampai di akhirat pun tetap berbuat baik. Semua agama. Benar. Ada bongan maring awak lagu teka ucap sumo. Disubané lantasan bisa bener. Ada bin tantangan né. Sing dadi raga sombong. Bangga kén raga. Nyapa kadi aku. Mara raga bot sarjana, raga né bot tegeh, ada rerama nuju mah, apa pengit sengir. Ada awak-awak kéné nyén raga tetep belajar, semakin padi itu berbuah akan semakin menundun. Pang raga bisa ngrerehang ané madan kepatutan melajah anggo saja nganggo pangledika. Saja. Nah, apa anggon pang sing sombong? Apa? Wiwékané ento gelarang. Ané cén madan wiwéka. Apa madan kéto? Liu nak doang. Oh. Liu nak pinter. Kéwala arogan. Arogan. Yén bo duweg misi wicaksana. Apa pang nyak raga dasar wicaksana, bijaksana? Apa? Nganggo né madan wiwéka, nganggo né madan rasa. Cara nak tabia. Nggih to. Yén tabiané warnané apa? Barak. Rasané apa? Kéngkén. Lalah, goban tabia tawang, goban lalah kéngkén. Suang. Tuh sing tawang anu ten iragané suang-suang, lahan nganggon suang-suang rasa, yén mabaos sareng dané jero mangku kéngkén, yén ngraos ngajak nak tua kéngkén, yén malaksana ragané sing nyak salah tampi, sing nyak iragané sombong, nah, itu nganggo rasa. Sangkalang kama ini menyebutkan. Ulah pageh amuter tutur pinahayu. Yén cara nak lingsir orang ulah pageh selagening gaé. Muter tutur pinahayu melakukan perbuatan yang baik, nganutin darma, sudarma iragané. Yén dadi petani, kéngkén sudarma dadi petani. Yén dadi pegawai, kéngkén dadi pegawai. Yén dadi pejabat, kéngkén dadi pejabat. Pang sing jiwa pejabat, tetapi jiwa pencopet, terjadilah korupsi, pang sing kéto. Ah, itu madan sudarma kéto kan. Yén nganggo rasa. Rasa. Ah, rasa gama budi tepet, ada né madan rasa gumi, budi tepet. Rasa itu kan menumbuhkan sundaram. Sundaram itu estetika. Estetika itu adalah keindahan. Yén suba madasar ben seni ragané nganggon rasa indah itu ingat, indah itu damai. Bener kan? Rasa gama budi tepet, gama numbuhang siwam lan satyam. Satyam. Dasar ben kebenaran. Nah, dan kesetiaan, satya laksana, satya wacana, satya ring sajeroning kayun. Jaga tetep satya. Satya dasar ben kebenaran, pang nganggo rasa, pastika sampun iragané damai ring sajeroning pamargi umat beragama iriki. Asapunika majeng ring Bapak Ketua PHDI, titiang nak dorédot boya ja ngwikanin. Malih pisan boya ngwikanin niki wantah anggén titiang magonjakan, anggén bekel mangda pada misi, kénten nggih Pak Agung, kalih Bapak Surya Negara, kalih sami suksma prapun prasida, titiang niki kirang langkung sampun 2 jam lebih niki. Rasane tiang ngiring ida dané sareng sami, mangkin onyang tiang sakit bin. Arya nyén sing tiang upah mriki sareng Pak Agung sing sira uning. Nggih, kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita bernumpang mandi. Kalau ada umur panjang, kita bisa berjumpa kembali. Selamat, mugi sida dirgahayu, dirgayusa. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.